Karbi dormale pinya beta long peneli thare monusengti non beta ton pen arjuponik tha. Upper Daythora long medical sub center hem habit pamandet. Daythora hour habit inner wrong aral phan kapatiksak. Dehori Police Station ke parlo Duarbogori constituency Upper Dehori Menhansi Arong Kedo Medical Sub Center ahem habit paman ponde lasi ladak Dehori aradapan thangnat keso kachilangsi avarsai avi lapen roratum dowa imuta johanglok movie lapen thangnat akijoy wanabelang pusi Dehori aradatum akisong chichakna Bangso Medical Sub Center ahem kedamtang ningkan surhinira sirke baningkan sikin ponlo abarim em akyai rotaning tisi piponlo Dehori aradapan kanghona jok bonta non an ningkan krehinyan jokpon tango athe pangbar damme non kachari boma sarkar atum mathapona sonte meparji pusi Dehori araratum choropar pigji pusi ninje ponrinti athe local MSC mate forest board department chairman sitame ningkan phuan ke choklo sitame non puta Upper Dehori Menhansi arongalo medical sub center ahem non puta habit paman pondetla lasike soke on e kachilangji aphan Dehori araratum kisunga sonsi dolang lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom akyai CM tuliram rohang lapen Karbi Anglong non ke haipon assembly election MLA Dr. Numol Momina Phansitame tuning ripon padu lasi adjustment ka tuning ripon mati local MSC Richard Togbi aphan Dehori araratum Bangso Medical Sub Center hemabang oversight kerap nang pipon wek nang popusi Dehori araratum tuning ripon news desk report Karbi Daily News. Patumi aro inkora ke thom arni Daythor arlok ke dotara dong hanboka angjok terang napen sarthe rongpi la rongpli araratum kaningri athema non ke saichotoki aporlo lasi Daythor Forest Department atuma phan chuningri unan pencherai komjia phan chuningri padikrimlo kidam dangarni anta hemrit penchenglok kaple ason kanahogason dopiklo puta rongpli araratum ningje Daythor pen Robinson Kini Karbi Daily News. Karbi Anglong angkang taki juke langadim langsun dopik East Karbi Anglong napen West Karbi Anglong sita mesin na langsun dopik lo lasun thak si West Karbi Anglong dongka mukam rong sopia nang taki juke lang adim du alangsun amen naki dongka sarpo alangsun henno adim laki lakhapho rongkhang constituency arlo jengbiri ahawarang sidu wang iktame nangju iktame langme pik kijuipen ning ingsam pikhangja dongka mukam ben kahilo narkep kilometer ansi dochorlo bonsi tame isi ning oi memialam bangso langsonalo barpi barso ki doadim punonawi lapen kedam kewanga towarta avela lasinon ki dobama sarkar tuma phansi bangso langson along kijui kelang phan alon pivek nangpo lapen rongkhang mondor committee all financial boardson timunga phansi bangso langson along nangpaklar pivek nangpo pusi chunengni patupon wothalang sopen Robinson Rongpi Karbi Daily News. Don Marley, pinya beda bagla ponsere ponek ceklo domi thakme kadong.